Shalom Bapak Ibu. Hari ini torang akan merenungkan tentang torang pe definisi iman. Ini hari, mar torang lebe dulu merenungkan ini hari adalah definisi iman dari torang pe Tuhan Yesus Kristus sandiri. Tuhan Yesus kasi tau pa torang definisi iman itu di kitab Yohanes 14 ayat 12. Tuhan bilang pa torang, "Kita bilang pa ngoni samua, de pe butul kalu ngoni percaya deng beriman pa Kita, ngoni akan bekeng pekerjaan yang Kita da bekeng." Bahkan harusnya ngoni pasti bekeng pekerjaan-pekerjaan yang lebe besar dari yang Kita da bekeng slama ini pa ngoni samua. Sebab Kita akan pigi ka Allah Bapa. Itu Tuhan da bilang pa torang samua. Kong, Bapak Ibu, pas Tuhan ada bilang bagitu pa torang, Tuhan Yesus mati di salib dan Tuhan belum naik ke surga loh. Itu de pe cerita sebenarnya. Jadi harusnya torang jangan berpendapat, "Ah, Tuhan kwa nyanda mo bajawab akang torang pe doa." Jangan bagitu. Harusnya torang percaya, torang beriman. Kadang orang berpikir percaya, percaya, torang percaya. Mar torang pe iman, torang dasari dari bagaimana? Ah, nyanda juga. Nyanda bagitu. Jadi de pe butul, torang percaya, torang pasti beriman. Torang beriman, torang pasti punya hikmat. Itu de pe butul. Kalu torang so jalani itu samua, torang so punya itu samua, torang pasti akan kerjakan Tuhan pe pekerjaan. Kalu nyanda, nyanda mo dapa samua itu. Itu de pe nama iman torang kerjakan. Torang punya iman, torang kerjakan. Kalu torang nyanda punya iman, pasti torang nyanda akan mo kerjakan Tuhan pe pekerjaan. Itu de pe cerita. Jadi kalu kita lia ada satu orang mengaku dia orang Kristen, deng mengaku orang Katolik, mar dia nyanda bekeng pekerjaan-pekerjaan yang Tuhan Yesus bekeng, berarti itu orang cuma Kristen KTP de pe nama. Deng tu orang nyanda punya iman. Bapak Ibu, ini definisinya Tuhan sandiri. Ini samua nyanda omong kosong kasiang. Ini butul samua. Tu apa yang ada di isi di Alkitab itu butul samua. Tuhan da bilang itu samua butul. Nyanda ada yang omong kosong, baku sedu, yang biking torang pe hidop besae, nyanda samua. Justru kalu torang hidop di dalam Tuhan, sadap skali, enak skali, indah skali de pe rasa. Kong Bapak Ibu, kalu Tuhan Yesus de pe hidop itu hari di dunia ini, dia kasi hidop cuma sembilang orang yang so mati, nyanda menutup kemungkinan, Bapak Ibu, torang samua ini kasi hidop 12 orang yang so mati. Percaya jo. Bapak Ibu, karna Tuhan Yesus so bajanji pa torang. Tuhan bilang, "Amin." Itu so pasti terjadi pa torang samua, asal torang punya iman deng percaya, deng punya hikmat, yang nyanda akan mungkin, pasti jadi mungkin. Yang penting skarang, Bapak Ibu, torang samua percaya pa Tuhan Yesus deng beriman pa Dia. Kong torang samua kerjakan Tuhan pe pekerjaan. Karna kalu torang punya iman, mar torang nyanda kerjakan Tuhan pe mau, yah, ancor no samua. Torang punya iman, mar torang minum cap tikus. Ancor no torang samua. Di Alkitab ada tatulis, anggur memang alkohol, mar bukan cap tikus. Torang bekeng torang mabo, torang bekeng bakalae. Itu kasiang Tuhan mara skali pa torang. Kiapa torang mabo? Karna torang nyanda punya iman. Kalu torang punya iman, deng punya hikmat, deng percaya, butul-butul yakin dan percaya pa Tuhan, torang nyanda akan mo mabo. Torang minum memang alkohol boleh sebenarnya. Karna memang di Alkitab kan ada anggur. Anggur itu pasti beralkohol. Cuma dalam arti Kebanyakan torang rata-rata menganggap alkohol itu, ya, bukan bikin torang jadi happy, menghilangkan saki kapala, ini, itu, ini, itu. Salah itu, kasiang. Jadi yang harusnya torang memperalat suatu alkohol, jadi alkohol memperalat pa torang. Torang jadi mabo, torang biking bakalae, baku mara, baku bunu. Itu samua karna apa? Setang. Setang yang bekeng. Kalu torang so beriman deng mengerjakan pekerjaan Tuhan, Tuhan so bilang di Yohanes 14 ayat 12, apapun yang torang minta pa Tuhan, Tuhan pasti kase. Tuhan pasti kase pa torang samua yang so beriman deng so beking Tuhan pe pekerjaan. Tuhan minta pa torang samua, brenti bamabo jo. Jangan kasiang, tu mabo tu dia cuma biking rusak tong pe diri. Nyanda ada dia pe guna itu. Tuhan so mara le pa torang. Tuhan butul-butul so, ya, bagus te Tuhan nyanda kutuk pa torang no, kalu dia cuma da mara. Kalu Tuhan butul-butul so kutuk-kutuk pa torang no, mo biking apa le torang hidop kalu Tuhan so kutuk? Tuhan butul-butul so murka skali pa torang, cuma gara-gara apa? Mabo. Jangan kasiang. Bamabo deng stop beking dosa. Dosa apa saja yang torang rasa torang beking dosa, stop jo. Sebelum torang melakukan apa-apa, torang berdoa dulu, torang minta ampun dulu pa Tuhan, torang tanya dulu pa Roh Kudus, apa yang torang mo beking ini hari. Jangan sampe torang, apa yang torang beking, ah, beking-beking jo. Dan tu kote torang so beking dosa, torang so nintau. Itu no Tuhan mara pa torang. Jangan kasiang. Kalu torang samua nyanda mo bertobat, ancor samua kasiang torang pe hidop. Tuhan da beking. Tuhan mo beking samua, ancor samua torang pe hidop. Butul komang. Oh, karna makanya kita bilang dang, kiapa Tuhan akan butul-butul murka pa torang? Kan nyanda ada samua di isi di Alkitab. Torang harus beking ini, harus beking itu, harus beking ini. Samua kan harus seturut dengan jalannya. Torang mau, Tuhan pe mau, torang ini seturut deng Dia pe jalan. Iko jo Dia pe jalang. Kalu Tuhan so bilang bagitu, bekeng jo. Jangan bekeng torang pe mau. Karna torang pe mau itu akan membawa dosa. Kalu Tuhan pe mau, nyanda ada akan berdosa torang. Itu dia pe pasti. Terima kasih Bapak Ibu. Shalom.